يمكن ستار شاوت ألف كان مين أي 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 أوف Það er dóu hérna inni hjá þér, elsku drengu, hvaða gamla fantasía er? Nei, ég er hættur. Nú, hvað ertu á bara farin að drekka aftur? Þú veist að heitt útulokar ekkert annað. Nei. Þetta reyklust bíl frá með deginum í dag, sko. Þetta reykja þegar byrðum að gera það ekstra annars þar. Bara veitir ekki dáa að reykja inn í þessum bíl að svo ógeðslega lykt en skammi. Það kannski bara sjens á að... Segir einhverju hver... vilja koma hérnin. Margur heldur mig sig, ha? Svo mikið graslita þér að þarf ekki annað en að lappinni herbyggi þess að allir verði bólu fræðnir leið. Já, já, þeir eru ekki að borga fyrir þá með þeirna, skammi. Ha, djöfis anskotans. Æ, ég getur ekki ekki eitthvað að fara aðeins fræðar. Þetta er alveg maður. Finnur hvernig ellin nartaði að helan. Heru. Þakkaði bara fyrir að ég sé að gera það að greiða þeirna. Er engin engabilstjóri fyrir þig, sko? Er nóg annað að gera? Þú ert alveg áttavillt. Heldur ég rata ekki um Reykjavík? Fara tilbaka? Hvort okkur með bílprófið?